Meic ydym ni. Rydym yma i wrando arna ti bob dydd 8 y bore nes hanner nos, hyd yn oed a ddiwrnod Nadolig. Ond pam dylet ti siarad am Meic? A beth sy'n digwydd pan fyddi di? Gallu ti gysylltu â ni am unrhyw beth sy'n dy boeni. Sefyllfa anodd neu os wyt ti'n poeni am rhywbeth neu rhywun arall, hyd yn oed am wybodaeth cyffredinol. Bydd Meic yn gwrando hyd yn oed pan fydd neb arall. Ni fyddym yn barnu, a byddym yn rhoi'r wybodaeth a chefnogaeth sydd ei angen i wneud newid. Byddym yn helpu ti benderfynu beth rwy ti am wneud, a dy helpu di drwy hynny. Sut fedri di siarad â ni? Mae'n posib cysylltu mewn 3 ffordd. Sgwrs ar-lein trwy meic.cymru, ble gallu ti sgwrsio â rhywun ar-lein am unrhyw beth yr hoffet. Rhadffôn, dim 880 2345 Bydd pob galwad am ddim ac nid yw'n ymddangos ar y bil. Neu gallu ti yrru neges testyn am ddim ar 84001. Meic, rhywun ar dy ochr di hyd yn oed dros y Nadolig.